ya ndithu takulandirani pa malawani cameras yayi pangolini wathu uja yema uja ndithu Dennis Tantwe Khanga Mahata kulongosola za mmene ndithu zinthu zayendera komanso kuti zinakhala bwanji pajatu ndithu zambiri zachitikatu nanga sipaja akaniza kuti sangayime makuti kumabe zambiri ndithu walongosola yekha. They actually so interesting to watch kuona kuti zili modern. Guys, thank you so much. Malawian Cameras. Program yake ya Youth Manifesto pano pa TV. Program ineyi timacheza ndi achinyamata osiyanasiyana amene akuyimira pa udindo wa president, ukhansala komanso uphungu wa ku nyumba ya malamulo. Lero ndachitika mwayi ndi mtsogoleri wa chipani cha National Resolution for Change. Iwowa ndi a Dennis Mahata. Komanso iwowa akuyimira constituency ya Mbuga kuno ku Lilongwe. Tuanzeni pano pa TV a Dennis Mahata. Zikomo kwambiri. Zikomo. Chama mulifotokozere kodi tikatoli Dennis Mahata kweni iye ndi ndani? Dennis Mahata ndi mtsogoleri komanso tinati political philosopher. Ndakhala nthawi kwambiri ndikupanga study ma systems akayendetsedwe dziko ndimene amasinthira miyoyo ya anthu. So ndinakonza philosophy yotchedwa NRC, National Resolution for Change, pakichewa ngati chiganizo chosintha dziko. Philosophy imene ndimangoyikonza exactly ndimene ndimamuonera Malawi, ndimene ndimafuna atafikira pa miyoyo ya anthu, especially anthu amba. So tinazama kwambiri pa kuona ndondomeko za chuma imene chimayendera, ndondomeko za ndrama mene thukuta limapindulira la anthu amba, zosowa zawo, role imene apanga play mu economic setup ndi imene economic setup imawasamalira iwo. So choseki titachiumbaumba tachitcha kuti National Resolution for Change, ndi ndili ngati founder wa chimene chocho. Mwina amaleka nthawi bwanji kuti muumbe chimene chi NRC chimene chi? Nthawi iwerengeka bwinobwino ndoti ndi 8 years. Koma ndikudziwabe kuyambira kupane ma insight ndi ma idea amene matilukaluka. Koma 8 years imene nazama kuti apa ndikupanga ichi basi. Ndi chipani kapani ka pressure group. Okay, so ndi zinthu zitatu. Chinthu choyamba ndi philosophy ndikaganizidwe. Chinthu chachiwiri ndi revolution. Timadziwa kuti usinthe dziko pali zinthu zina zimene mukena muziukire. Ngati kuukira sidukamba ngati muna violence yongakhale kwa ziwawa kumano makhazi amati izi ziimezi ma system awo ayasapitirire, ma office awo ayasapitirire, kagulu ka anthu akazenzi kuchita zisapitirire. So revolution kuyimitsa adani a dziko. Chinthu chachitatu chotakhala kufuna chitakhala chipani. Process registration maimaliza ndimene timafuna tibwere pa 2025 koma a register sandi pa certificate nthawi bwino ndi tinakanika kubwera pa ballot. So ndi zinthu zitatuzo. Chibonde kwambiri pamwe pange tiro kuti paneko mwana chifukwa chani a registrar sana kupatseni certificate ndapaka zonse kunazoyeneleza kapena mwana zifukwa zanji? Okay, so at least tukapanga submit application registrar amene akuyankhe ikuti ngati paiza zikuperewera ukaponza koma tayendera ku office kwawo mpaka pano sebayankhidwe. So ina amati zifukwa za ndale, ina amapeka malizo nawo koma ine silufuna ndipereke ndipanga pa office yaini yake koma sinapatsidwe yankho lokhutira chimene sinakuregister mpaka lero. Fa testatuza kuti kakonzeni apa bora koma taizo samana kuti afunika nthawi yambiri. So ndisaikepo mulo. Ndibula muna mbali ya registration yapanga apply muna pangaliti. Babila nthawi ndithu singathe kumbuya muna date koma chipangene registration athambiri so andira ma certificate awo ife tikuona koma yathu sinandire. Ngulo kuyankhidwa kuti malakwitsapa kakonzeni Taraba zanu kapeka nomination papers ngati president sina boni ndiko kumeneko. Khani umwe basi zifwazi. Azaka zanga zosakwana ka president. Panayi munthu wina amene amayimira malumu anga kuti akangopitisa philosophy pa ballot. Koma facho panda chipani tinakabwereka chipani cha anthu ena. Ivuto nayi pole kuno tani ma MP ambiri namakhasala ambiri. So kuti tibwere independent timono ma MP aja namakhasa kenso abuwayika. So panezi zipani zambiri zimene sizimayimira facha zifukwa zodziwa okha. So panayi chipani china chimene sichimayimira nawo andife tinapempha kuti timu yathu yonse ibwere mmene momwe kuti philosophy ibwere pa ballot. Zonse zitatheka titalipira 10 million ija
pa last minute members ena achipani Kweli ndama unapereka kodi? inapereka Kuloto kusubeka ndalama asina kuvomereza registrar. chipani cha anthu kuti chiregister kale so iwo nasali kandi certificate tinabwera tinapangasa paper list ya make bacha masinali ne facha zanga zakwana kwa last minute manambeka maphokoso mu chipani cho chinatilandiracho anthu nasana comfortable kuti timu yathu ibweremo amona ngati matizalanda chipani sindikudziwa so tinapanga kuti pa last minute Chipani chani chiweni? PPM PPM. yeah People's Progressive movement yeah Lemwe ndifuna chani kuti mwina salogosoke minisa khalira. ineso ndi mafunso ambiri mayankho ake ndochepa koma ndimadziwabe kuti panambika timaupo so tapanga meeting angapo pakapeto afika mapeto kalipia ndalama imeneyo komabe mamemba zina anafirabe kuti aya so zinthu zainake nizovuta sife nalendo Ndekuti inu mwina amiko maesa chani kuti zaka zanu mzosakwana. Group ime president sakuvumera mapanga ndende chani. kuona ngasi ife ndi philosophy so it's not about ineyo olo inuyo mudakhoma kugwiza ndi philosophy yathu muthakuipitisa ballot mu dzina lanu president ukhala inuyo the idea suri ndi kai president the idea is kaganizide kathu kaendetse dziko so pebe ita lakwitsa fa munthu azaka zokwanira mu chipani chathu anatenga philosophy yokwira ne ballot Chamwe ndiyetu ababa muyimira kumene kumbuka constituency. yeah Isathu chibwa chipa 6 September. yes Ngati wa independent. Ndifai muni wa independent. ana si chipani chathu palibe tukimira de kumbuka constituency buka pali 36 limenemo pali 4 zilimenemo kadira kena kantauni kalimenemo kadira kena kaphiri kakonstituency kakulu ndithu of course anakagawa sikali kakulu ngati kale koma bendi area yanga interest kwambiri facho kuti maphunzira pa St John's secondary school momo so mbuka so ndi area yoti meni maona kuti anthu amene apasidwa mwayi moyo wawo unasintha momo koma anthu amene mwayi suna apeze anasanduka ina nzigawenga ina ali kumaula so ndi constituency yoti moyo wanga ni wapanga related so umaita kuwadziwa anthu ajama individuals kuti awa they turned out like this I was naendera facha choncho mulena mumpa amenya mpira kunja ena momo aya kumenya mkhonya ena ndi medical doctor momo koma ena ayi pa umphawi usiwaonjeza uchi so umadziwa kuti dera ilili makomo mwawo chuma chitatheka utawurutsa anthu potential so ineyo nasini memira president simemira MP koma ntono zaka zanga sizinatsike naonabe kuti anthu ena amene akuyimira mu MP ndi philosophy yathu inenso philosophy yathu icha ndi imeneso namudera zabwino kuti 2030 uzaloza kuti philosophy imatheka taona ndera ili wati muutayipanga pa national level maonesa pa example Daniel imene yatani yasinthadi of course ma constituency amasiyana constituency ina ndi midzi kwambiri zofuna zawo ndi zina ma constituency ina ndakuti awu zofuna nawo zina atawu mudzaja ali ndi zino ngati afuna ma bridge yakufunika za umoyo zina zake ene ma constituency ngati amene ali mbuka chama khani ma constituency kuti anthu angopanga suffer from economic pressure pa household nyumba indi ma bills ambiri koma upanga ndalama nyumba munthu ochepa so ndikatheka chabe ka philosophy yathu imene imakhudzana ndi za chuma za pakhomo kapena ndifanika pange implement ineyo Mafuna kuti why independent ifuna kuti kuna kucha kunolo kulipata zosiyana kodi PPM zakanika bwachi patengere zanuzo kuisa kuna vipande jina kuli MCB kuli DPP kuli UTM ndizipande jina zilapika za PPM bwachi unapita kwili okay so ku PPM chipani mejana chapitsa ndi alike band ma values awo ena revolution timagwizana kwambiri then chino amachiyendetsa ndi Mike Katsonga Mike Katsonga is like our mentor mthu timagwizana kwambiri and we look up to him he has built in drama from scratch mpaka to the top ngatholi ma values awo integrity awo magwizana of course madzo anthu ena bantibana amesana kugwizana afi masiwo ndikuachulawo so ma values timafanana ndi PPM especially anthu awinda achulawo mpene zipani zinazi ma values awo sitifanana kuli ndrama zote fund yona maitenga wa mwenye kuma criminals kugawira zitenje zima t-shirt ndrama zawo zili questionable so zipani zote zopanga campaign yoti zikisa chiro ndrama ya ma criminals dziko azendesa ma criminals andiso kulibe philosophy yochita kuoneka kuti kusintha moyo wa munthu zambiri zimaonera ya tribalism
kudalira kuti ife ndifa mtundu wakuti tivotera wakuti komasuti angayale philosophy from A to Z nkuonetsa kuti ikuteredi aya ndizongovinitsa azimayi ukakweza malole chale so sindili comfortable ndi ndale za mtundu wene chabwino. Madera ali kwambiri kuno ku Malawi ndichifayani muna kuti inetu ndikayimire kumbuka ena ukafunsa kuti ndi mwana mmudzi ndinakulira momwe yakoko anga amayi anga chifayani mwana kuti inu ndikayimire imene kuti kumbuka constituency. Okay, so philosophy yathu inaigawa magawo angapo pali part of the philosophy imene imayang'ana setup yoti madera ake ndakutauni kuma middle class so ndikaona mbuka ija ino situation imeneyoyo and chachiwiri ndikumene ndili attached mwina nkhope ndimazidziwa nasidaphunzira pompaja so maluti kwapanga understand better gapu so waiona better utakudziwa pokagwira ndipo kasamala kuti moyo wawo yathu isinthe so kuti madera ambiri inde koma sungasakhe madera ose ukena imedera limodzi ndithu ndi nasakambukayo mwaona kuti nkhope ziwiri dzakuvuzitsa kuti mudachokapo kubuka sinakhale kunangophunzirako so ine ndakulira kubadwa ngukulira ku 18B koma kumbuka ndimaphunzira kufaka St John's ndi committee kuti ndinayo affiliated ukuphula St John's basi mwana kuti ine ndinoyenera kuyemera kuyo kubuka constituency. Okay, chechikuti neza kimira constituency kwawo ndi ma-social media nawe komano fochita khalamo tumadziwa how anthu aja anali shaped ndimakhala ku 18 pasikati ndikuira ku 18 there is not so much I can do for ku 18 ene bamukopa kuti wendiko ayi koma ndimakomotibe anthu ena be muna zawo bezi ndakalibe pabwino you know 18 nasintha kwambiri fa talent manyumba mbiri talent so komiti wena bwa mu 18 simeti nakula tukuiona there are fresh people oti I think wanoba ku 18 muthu mapita kwa khoto ndo chita kubuno pang'ono kwasandeti yakale pene mbukayo nditauni koma ma families wadakalibe pa middle class ndama na kurodwala ndabena mafuna dokotala it doesn't make sense zimira ku 18 yeti kuli anthu ena kuti miyo mthoka isintha for the better ku 18 uyambitse club ya zima yapita konda uyambitse club ya business ya mawitha yapita konda you know suri kuti anthu akusowa mpamba makolo awo zaubezili pabwino beso ngafanise ndi kumbuka azakulo akafuna imire pa mpando wa uphungu wena okhansala ngemu namayambira patali ena aso anabaya manakhala pa mpando makhalabo ena manati yayi iwana pa 2018 2019 ya 2020 kumene kuti kudelako ina kuti tifatu kudzati kula nthambira alusambira yoti ikhala connected ku maagent a FIFA anthu azipita kuma trials makalabu odziwika kuli boxing academy tunapanga lenti chimaluka chikulu cho anthu azikaphunzirapo zinthu zamanja tailoring landscaping web development zinthu za IT you know kuti ukonza labor agency ma training kuti anthu azibwerapo kusateka koma housemaid professional azilonda professional ngofuna chepetsa unemployment tsoneka zazing'ono kwa ife koma kwa iwo sinza zing'ono futhi amakhala choti mna ina aliberu kogwira you know so I think amatha 2 weeks mna tikhatu kulonja tsimezi mna bwino ngakhale munabe sipangale phezo khumudwitsa fena kuti involvement ya ndale ndiyovuta anthu amene tabwera kuti tili ndi genuine mtima ofuna kusintha miyoyo ya anthu isitikhala ndi platform kuposa anthu amene afuna kungo use anthu fa ineyo munthu katine sindingatengete ni miliyoni kugulira ma-t-shirt wakakumbuka kuboteni miliyoni imeneyo ndiyike mu club ya azimayi azipanga business ayichulukitse you know koma munthu amene nazimene zozoni anthu sandikonda anthu afuna munthu amene 10 miliyoni ija akwayigawa kupasa mailo chair ama 3000 okay ineyo ndimanenabe kuti utsogoleri kwina zisankho sinchito ya mtsogoleri ntchito yake ndikuonetsetsa kuti utsogoleri wapezeka anthu akaukana utsogoleriyo ndi tsoka lawo akautenga ndi mwayi wawo kozi situlupangira ndali bread and butter pa chito chimati wawo chofata chisintha isuti ine kuza empero nkaguna ninjala so tizisiyana ndi anthu otakupitira kaliya kumenekoko ife tikupitira ukathandiza ndi tikhale genuine anthu kufuna kuthandizika simukufuna ngati mukufuna thandizo ndili ngati simukufuna basi tapita kwani ndi amayi kwazolera malawi amafuna zolandira ndizotengatenga ndenga simapanga zimene amalawi kufuna zikongati machansi zoti niyo muwina akhalapo okay so amalawi amakonda zolandira and amalawi sodayana madandakula kuti anthu mukawina simpezeka madziwa maphunga amene akugawa zinthuwa ena akutenga zingongole kumene akawina azawataya anthu aja kupita kaya kabwezeretse zimene ata aluza so ife timauza chilungamo akula kuti ife sifa ngoti tisakuthawani
zetu kuyambira tupa ndisana wini tikusipitiza even nthawi yoti tawina komano mukakhale timoti ufuna tikungokupangani spoilo mudziwe kuti tikuyuza ndi business tikuyikapo ngati mpamba nthawi yoti tawina tikuchokapo tikakolole. So ndimakonda kamba kuti mtsogoleri olowako ndi anthu chotani sungawateteze kuzisankho zawo. Muchizungu tunena kuti as a leader, no matter how much you love the people, you cannot protect them from their choices. So ntchito yanga ndi kuwauza chilungamo, kupanga chilungamo, kuwakonda ndi kuonetsa chikondi icho. Koma ngati wobe azipusitsa asankhabe ndale zobeba, ndale za miyambi, ndale zona nthakazipenta dzikavina, ndale zokagawa maiheu ma 2000, ndale zogawa matisheti, ngati asankhabe zimenezo basi ni ma choices awo azakola kwacha ma choices zawo. So kwankha funso lako ma chances oluza amakhala very high munthu kapanga ndale zosintha miyoyo. Koma ni ntchito yathu ngati atsogoleri na sinthe miyoyo, kati luza kati wina doesn't matter. Ndapo muzenga kuti situluchita kupanga spend out of our means. So ndi ndalama zomwezo zimene timadya daily sikuti ndi chithumba china chake choti chimapereka timaupa zomwezo timakamba kati kuyambi pachiyambisi chakuti mapeto ake makhala ngati mwayamba state cap right fana tapena kupatsa ndalama zawo oti zosadzeka masosi mukawina amamba kulondoleza ndi ndani iwo aja funa kuyendetsa ngati iwo president funa kuyendetsa dziko wempi umapya so chifukwa kuti mwapambana. Okay, so scale imeneyo siyofunikaso. Ifakena kuti scale yofunika ndio ukazika pa scale uona kuti iwe utakusitha zinthu posa iwo. Ngati ukono ungasinthe zinthu posa iwo yimira. Ngati ukono kuti iwo namene ngasinthe zinthu posa iwe ndio kuyimira chifukwa chani. So ife tikuyimira fati kudziwa kuti tinguthekera kusintha zinthu posa iwo kaganizidwe kawo kachidwe ka zinthu. Koma kuwina sinchita mtsogoleri. Kumeko ndi ntchito ya masapota. Iwo akazimva kuti atiwinitse akazimva kuti isawinitse awo ndimene apangia kubwa kotu mumayenda mmadzi osiyanasiyana anthu amene posena akudziwani kuti ukamayenda dera limene la kubwa constituency anthu amene kuzayipa kuti chani. Okay, so I think bemuna 14 game yakalo president mbuyo so dzina ngasila chilendo right so makomite almost ali usama amandidziwa nkale anthu ambiri amene amatsatira ife amatsatira kaganizidwe kosiyana. I think zviza chukana zo Malawi kuti tikaganizidwe kosiyana napo so anthu be ali happy kuti munthu apita umona kuja wabwera kuno ngobe menda akambira kuti kwetu ko set up muli ma role players ambiri muli anthu ena oti anabwerera business akukacha amathamangitsa mafailo azipani zawo so siwo sangalalire koma anthu amene ali genuine kumbuka akatona ife amakhala grateful kuti munthu wabwera kuno ila kana uli ndali tuzathu akulu osati achichepere ngati niyo kabati kutali koma tuna breadwinner amapita kathamanga so timafuna kuti pa breadwinner opo akathamanga distance maya namusiya pakoma kaisa kuti akataka. So diso ndi maklabusa azimayi amene even palopa recruitment yakali ngati tifuna kuwakulitsa kwambiri zimene zithandizabe kuti ndapapezeka pakoma ikhale ambiri mavuto ambiri ndandrama. So anthu akamasowa thandizo la umoyo ndi ndrama, anthu amasowa kafetereza ndi ndrama, anthu amasowa chakudya chabwino ndi ndrama, anthu amasowa fees ndi ndrama. So lero titakonza ndrama imene ikubwerera pa level ya pakhomo ndi kuti zinthu zayenda bwino. Chinthu chachiwiriso tifuna kuti tisule kuthekera ukusula mpaka nakufike pa level yoti kupanga ndrama. Pamakhala ma program ambiri okusula kuthekera anthu ma vocational training ataphunzire carpentry ataphunzire zocherera komano amapatsa ability ija koma kuti ability ija ipeze nsika pamakhala gap. Ifake mudzo mukuona nyamata ambiri anaphunzira za technical za manja kumasa kupanga ndrama. So ife tima program osula kuthekera kuja mpaka nakambe kupanga ndrama. So HMC wechadai ife tungofuna kukonza ndrama yemabwera pakhomo ishuruke basi. Muna ndi mafuta kula ajiwa penali kumbuka kwa mazi mali naso mafuta noti ndakula thakumbuka akumbuka akumano ndifuna ma solutions asanga unemployment ngathambira kuswaza ntchito kuti chigulu choswaza ntchito anthu amene pa ntchito ndiyoti ndrama yake ndi hand to mouth yongothera kudya yosafikira zoswaza zonse. So unemployment kumaso amene ali pa ntchito ndrama ndiyochepa kwambiri. Then yambitsana mavuto osiyana drug abuse ndi ili ku very high takuiza ma drugs to the maximum for frustration, ma suicide cases ma sexual immorality, imadzwa
munthu akataya mtima amakhala very reckless. So zosebe mavuto ndambiri koma oseobe ukalondoleza akumakafika be kuvuto la chani la chuma. Atsogoleri usiku yamba mwina anthu kuva zimenezi kuti ayi ili mwanisatha sapanga zakuti tazapekhala atsogoleri koma akuitenga wikani pambana ambiri mathawa ndipo sipapanga implement kwa nchimbo zikwasi anthu alakwira manja mkhosi zimwe zikamba papa zimene zipanga bwanji implement kuti anthu akumbukako akazakusankha anthu ndi mudzapangira ngati phungu akuti mbama malamulo kapala pa example pa 16 September. Nchoyamba sizinthu zoti tizazipanga zoti taziyamba kale komano chinchonera kuti ndi UMPs tothanza kuti zipange at a very big scale and ukhala very sustainable. So tikuonetsabe kuti nzo tikuziyamba kale tikuzipanga kale ngobabe vuto lalikulu li atsogoleri thazambiri sakwanitsa manifesto awo komanso akawina amathawa koma vuto limene lijali timene tonse zitenga responsibility si vuto la atsogoleri okha ndi vuto losola ife anthu ovota. So pa indale zimene zimachitika zimene ife ovota zimatisangalatsa koma timachita kudzoti izi zimathero ake sabwino kafoti zikuti sangalatsa kwa nthawi yochepa timalolera tazikamba kale atsogoleri ononga dzindalama kugawa zimatisheti anthu amene ajawa mwathana mwayendera matisheti awo iwo mwasiya pa chibhiro chachikulu mukavotera ndi nthawi tabwezeretse cha zinthu zawo. So tikamati atsogoleri atithawa ntazambiri makhala ndi vuto lathu mailo che amudyerajera munthu mafumu amudyerajera munthu anthu munthu akuita kudzoti anthu awawa lalero anthu kumbuka kuti apite kusonkhana ambiri amafuna kukagere ndalama akabukulira loleja aliyese 3,000 pepa chama mukugulitsa vote mukuthana naye mtsogoleri uja. So tsogoleri akhala pampando nthawi tabwezese tamazana atani anaononga pena anthu ngati ifeto akaukanirani zimene zija tikukana afati kudziwa kuti tabwera apapa sitikudzachoka so tikamakuzani kuti izi sitingapange nawo anthu munthu ona kuti anda izi zosabeba hawa aluza by the end of the day nzoenda kamba kale zija atsogoleri kuti azatithawa timadziwa zoenda mapanga timazidziwa koma timazilolera foti zikutisangalatsa pa nthawi iti imeneyoyo. So aliyese azitenga responsibility atsogoleriyo ndi anthu omwe. Ndi mwina ndinawo Justin Jelo mwina dziko la Malawi lapeza mavuto ochuluka bwanji kamba kusankha atsogoleri foti awapasakena kale. Ndi mavuto akulu kwambiri amene tili nawo mpaka ndi mavuto kuti tukanika kutuluka mobe mpaka pano. Tasankha atsogoleri nakuti alibe ideology yakakonzedweka ndalama ya Malawi, alibe understanding kuti kodi Malawi kwa chama enda bwanji, alibe understanding kuti kodi Malawi human capital tiyendetse bwanji koma aso zikwangwani fazi kudziwa kuti niyo simufuna atsogoleri you're not demanding atsogoleri. So kugama hando sasa aisatha kupanga so angokiraso chikwangwani chilichonse Malawi akungonongeka andi chisankho chomvetsa chisoni kwambiri ndi chichi cha 2025 paka pano palibe option yene munthu ungayione yonena kuti ingakonze Malawi ndi kupasana chitsanzo Malawi panopa kwacha wathu akugwa at a very fast rate anapitirira kugwa. So it's not because of my exports or machani mene akatsira amanamizira, it's because of monetary rate. Anthu osana panga campaign palibe amene wani nawo kuti asasintha monetary rate palibe alisa ayinayo comfortable cheke ndi kufika 2030 kwacha zakafika pa chizude. So ndamo ndafika pa chizude 1 2 3 silipindula thuna likasiya kupindula progress imatha mudziko, progress ikangotha mudziko dziko lathira pati lathira menewo. So ndikisankho choti ndikuchenga na mwachidwi ndikuchenga naso mwankhawa for at least pali option pa ballot mati tilimbikire tisankhe uyu koma pene pajapo ngati mulimbikire musankenda so option pali inoyo ife munena chilungamo unoti ineyo koma philosophy yathu enasi immediately ilali mwayi waukulu kwambiri and you can see kuti even in parliament muja anthu amatsutsa. Let's say chipani china chalowa mboma kandi chipani A ka B ka C ka D chalowa mboma kuti chokonza kwa samina upangiri wina kuti kuti zisinde mai muno kwenda kupanga easy ngati no INC nokoza kutero pene boma ka boma meka ali ka kweli kali na kopasa upangiri kuti mwa zisinde muno mama. Yeah, and I think the campus can try that kuti taisera for a very very long time atsogosa ambuya no apatsa philosophy yathu even if it's anabaga chiganizo choyimira and chiganizo chathu choyimira chinabwera when we realize that anthu akasa interested in philosophy yathu kale munafuatana anthu ang'ono tinayi naive tinkaona ngati atsogoleri aja amakanika usintha zinthu futi muna kaganizidwe kangoperewera so kwapatsa kaganizidwe kaja basi ndoti zinthu zitheka
pano after kupanga nawo interact for a very long time naziko kuti anthu achapanga kusita zinthu for aibe chikondi for philosophy imene ingasinthe miyoyo ya anthu imafunika sacrifice ya mtsogoleriyo tukamba amweta ipolisi omwewa lero limweta ipolisi 26% of kuti ufune kuichotsa ubweretsepo yabwino ma-agency yakunja anthu osamene akuba miyala kuno ma-embassy osewa amene akutipondereza awa anthu amene aja afuna kupha malamulo a dziko linoli samafuna kuphatikiza politics ndi kaliya nawo wachinyamata ali forced kusiya kaliya yake ndikamba politics nawo for mthu anapanga bidi kaliya azidyacha. So that's also another big challenge. Pena anthu akalekala jala pangaita mkwachulawo akhonzawo zinakula ma investment awo anakula atausiya kinjo sekapanga politics better than part of the end. So participation of my youth ifema my youth tipo shepa my youth anzathu amafunitsitsa tikugwira ntchito limodzi makaganizira ku office echala kamuza chale kuti akupanga sondale because it's against the child policies. So I think mavuto awira amene wawa ni mavuto akulu. Chabo ndiye kumaza bene ndifuna mwayana ne anthu akubwa constituency ndiwo mwauze ndichifukwa chani pa 16 September pano awena ukachonga pamene pa Dennis Mahata ndamina mwayangule 2 minutes nzungu kwambiri mutipatsa mpata anthu athu akumbuka constituency ine ndikuyimira nawo mwina amene mwaonera pa independent ticket ngati MP shadow MP ndikufunitsitsa ndithu ndapita ku nyumba ya malamulo andi mu malingaliro anga ndikuona ndithu kuti